Sigmundur Davíð, sömu spurningu fær þú og líka, hafið þið tveir ekki talað saman? Nei, þessi mál? Stjórnarmyndun, nei. Við viljum mynda ríkisstjórn með þeim sem að vilja nýta með okkur þau einstöku tækifæri sem Ísland stendur frammi fyrir. Bæði til verðmætasköpunar til þess að geta staðið undir velferðinni, það þarf að byggja aftur upp heilbrigðiskerfið til dæmis, en líka þeim sem vilja vinna með okkur til að nýta einstakt tækifæri sem kemur ekki aftur til að rétta hlut heimilanna sem að hafa ekkert fengið í sinn hlut, neyðarlögin voru upphafið, þau vörðu eignir, en það hefur ekkert verið gert fyrir þá sem að þau lögðu eignir sínar til dæmis í það að kaupa fasteign eða áttu engar eignir, bara skuldir. Það eðlilegt framhald af neyðarlögunum að koma til móts við það fólk, tækifærið til þess er til staðar núna, menn greinir ekki lengur á það heyrist mér, að tækifærið er til staðar, menn greinir á hvernig að nýta þetta tækifæri. Við viljum vinna með þeim sem að vilja nýta það með okkur í uppbyggingu samfélagsins og stór hluta því er að koma til móts við þessi skuldsett heimili. Getið þið farið í ríkisstjórn sem að er ekki með það bara skýrum stöfum í stjórnarsáttmála þessi leið sem að þið hafið talað fyrir alla kosningabaróttuna verði farið? Auðvitað getum við ekki farið í ríkisstjórn sem ætlar ekki að nýta þetta einstaka tækifæri til að koma til móts við heimilin. Heimilin sem ekkert hefur verið gert fyrir til þessa í mörgum tilaukum, þá sem að höfuðu sér skynsamlega áttu einhver eigið fyrir eigsinni. Núna þeir verður að gera upp þrotabú þessa fjármálakerfis og það skapast tækifæri loksins til að koma til móts við þetta fólk, þá verður að nýta það. En það gagnast öllum, það gagnast samfélaginu öllum. Hvað segir við þá kjósendur, sumum finnst kannski framsókn fýsilegri kostur ef þú ætlar að vinna til vinstri, heldur en ef þú ætlar að vinna til hægri? Af hverju getur ekki bara svaraði skýrt hvað þú vill gera? Ég get svaraði, já, einfalt að svaraði. Það er alveg hægt að stilla það mjög kjósendur eða rétt að við vita. Já, það er mjög einfalt svar við þessari spurningu. Ef að menn vilja að stefna okkar nái fram að ganga og vilja nýta þessi tækifæri sem að gagnast samfélaginu öllu, þá kjósa þær okkur. Til að styrkja samningsstöðu okkar svo við getum náðu þessu fram. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Ætlum að tryggja réttlæti fyrir heimilin á Íslandi, réttlæti fyrir heimilin sem hafa beðið eftir aðstoð í 4.5 ár, en líka fyrir leigjendur, líka fyrir þá sem hafa beðið eftir úrlausn myntkörfulána heimilin og fyrirtækin. Það er komið að því að heimilin í landinu fá að njóta réttlætis og það gagnast samfélaginu öllu vegna þess að fyrst þá getum við aukið og verðmætasköpunina sem við þurfum til þess að standa undir velferð í landinu, til að endurreisa heilbrigðiskerfið. Ísland á miklu meira en nóg af auðlindum og tækifærum til þess að skapa velferð til þess að rúmlega 300.000 manns sem hér búa.